Nag-iistorya ko pirmi bahin hiton pasalamat. Patron ngani, adlaw hin pagpasalamat, no? Pasalamat sa Dios han mga grasya, han mga bendisyon nga nakarawat naton tikang sa Dios, ngan tikang han aton mahal nga patrona. Amen? Sanglit, naabot ngani patron ano, ayaw kita pagsisiring, patron na liwat. Mautang na liwat ako, patron na liwat, mag-aaragmot na liwat kami, kay ma-solicit na liwat ni Ma'am Chanda ngan ni Ma'am Marilu. Ay, pirmi na la. Kay ano, it patron, pasalamat iton sa Dios. No? It patron, paagi ini pagpakita nga mapinasalamaton kita. Di ba? It tawo nga mapinasalamaton, diri lamot. Ano? Di ba? Pasalamaton ka lagi. Pero nagtitinihig ka. Aaruan ka hin kuan, 100 kay amo. Pirmi na la lagi naron 100. Nakausa ka la pagpatron, mas ikaw pirmi ka lagi naroan, no? Amo ito, no? Pasalamat iton sa Dios, iton mga grasya, bendisyon nga nakarawat, pinaagi iton panabang iton aton mahal na patrona, an mahal nga Birhen han Fatima. Mga kabugtoan, but there's more than pagpasalamat. Kun ano paagi naton pagpasalamat kun nagpapatron kita? Yana, di man kita naghahanda, no? So, iton usa nga paagi nga pagpakita pagpasalamat, iton, gugutom na liwat ini. Iton aton mahal na patrona, amo iton, ano man? Pagsimba. Waray ka naman maghanda, nasimba ka. Maburi, di mo pwede ka, kurat sa kagabi.